Ay, huele bien rico. Los camotes. Los oí, los camotes. ¿Dónde están? Camotes, yeah. Ahí vienen los camotes, estoy esperándolos. Estos ricos camotes de mi tierra. Y platanitos en dulce. Tradicional carrito. Ok. ¿Siempre pasas por aquí? ¿Seguido? Seguido, sí. Sí. Miren su carrito tradicional de camotes. Sí, es Bien que rico. nos agarraron un rato y cuando lo oímos poquitito y luego ya paró, ya no oímos Sí, nada. No, nada. Luego No, nada más eso oímos es- un ratito más. Y otra vez ya Sí, no. Luego, órale, en lo que tenemos tiempo, le echamos a correr él y yo. Nada, dice. Sí. No, es que ya como ya no tiene el nombre. Pues... Ese sí. Ay, huele bien rico. Sí. Esto es el sonido de los platanitos camotes, lo mejor de México. Chiflido y todo. Los chiflidos es por el agua, ¿verdad? Que está caliente. Sonido, el agua que sirve. Yo de chiquita nunca supe por qué. Ah, es el agua. Así es el agua, ¿verdad? Es el agua y baja y acá sirve acá. Y acá. Sí. Y ahorita ya no chiflaría nada para grabarlo tantito. ¿Lo quieres silbar? ¿Quieres Sí, escucharlo? A ver por si- favor, si- a ver. La lechera. La lechera con el camotito. Bien rico. Es difícil de creer. No, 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 no. No, no es difícil de creer que llegó el pan también. Llegó el pan. Ya no lo oigo. Deja ver por aquí. Vamos a ver si se oye. Oí que gritó pan. ¿Dónde? Deja ver si lo oigo. Lo oí clarito, es el pan. En la Ciudad de México vienen hasta las casas. El pan, los camotes, a veces tamales oaxaqueños. Hay que estar pendiente, poner oreja. Bueno, sigamos con el sabor y el sonido de la comida. Vamos. Guys, tienen que fijarse en el suéter. ¿Aquí? ¿Dos para llevar? Dos para llevar nomás. Hola. ¿De qué van a comer? Hola, Goris. Me bajo. Estoy grabando. Gloria. Mi Goris. Esas son las quesadillas, Goris. Los tacos de machito. Sus machitos, estos son los machitos. ¿Quién se siente machito? Estos. Estos se sienten machitos. Más suscríbase. Para el placer de la cocina, una pata. Una patita bien surtida con todo y todo.
Tenemos que hacerlo aquí en el Una placer de la tostada de cocina. pata con todo y todo, crema y queso. Igualita Y como le esa vamos a sabe poner delicioso. su chilito. La salsita verde. Pues cambie con ella. Porque ella no tiene tanta y esa así no se la va a acabar. Le dan a los niños mucho susto. Un pan. Miren mi torta de niño pobre. Esta es una tortona. Bien peligroso este cruce aquí. Muy bueno. No podía comprar las sodas allá arriba. Aquí estamos todos en lo mejor se llama el portal. El portal real de México, donde se comen los mejores pastes. Mira, ya estamos aquí, Fiu. Este es un chocolatito caliente de abuelita, pero no está muy bueno. Chocolate, este chocolate abuelita. Con leche y agua. No, espera más de nuestros videos en nuestras vacaciones aquí en México, que vienen mucho más, el zoológico y muchos más. Por favor, comenta, dale like, suscríbete y aquí nos vemos. Si eres nuevo, estás en familia, estás en el placer de la cocina. Que Dios te bendiga y hasta luego.